Jógadans, gyðjudans, hreyfing og svona vinna með líkamann til þess að heila sig og næra sig og öðlast svona frelsi. Það umræðuefnið og sú sem hérna hjá mér í dag til þess að ræða þetta Marta Eiríksdóttir sem kannski svona helsti brautryðjandi fyrir jógadans á Íslandi. Svona frjálsan flæðisdans og hún eiginlega bjargaði lífi sínu með því að nota þennan dans og við ætlum að fá að læra hennar sögu og það hvernig jógadansin getur virkað fyrir okkur. Velkomin Marta. Takk fyrir. Viltu byrja að segja mér af hverju þú hvernig þú fannst upp á því að þetta væri heilandi og nærandi og styrkjandi fyrir þig að dansa? Sko, já, það nú kannski það að ég af diskókynslóðinni. Ég fædd 1961, þannig að þegar ég að alast upp og sem unglingur og þegar við vorum krakkar, ég fædd og uppalinn í Keflavík, í Bíklabænum og það var ofboðslega mikið tónlist og við stelpurnar, við vorum alltaf að dansa, skilur. Svo kemur þetta dásamlega diskótímabil með diskóteki og við gátum farið þangað inn 16 ára gamlar. Hvert fórst þú? Varst þú ekki í Hollywood og Sigtúni og klubnum og svona? Jú, við smygluðum okkur þangað þegar við vorum 14 og 15. Þá fórum við til Reykjavíkur og einhver eldri keyrði okkur, og þá var einmitt, ég man ekki hvernig við smygluðum okkur, hvort við vorum með fölsuskírteini eða hvað, en í Keflavík rak Árni Samúelsson og fjölskylda diskotek sem hét Bergás og það var í kjallaranum á Nýjabíó og þar var opið fyrir ungmenni frá 16 ára aldri, þar var ekkert áfengi selt, heldur komu við krakkarnir og dönsum þarna. Var þetta ekki tengt skólanum? Nei, alls ekki. Nei, alls ekki. Þetta var bara almennur dansstaður. Hvað segir þau? Og Árni Sam, hann gerði þetta fyrir okkur, Kefvíkingana. Hann var aftur... Árni Sam eigandi Sam bíóana. Já. Og hann giftist kefvískri konu, Guðni Ásberg, og þau foreldrar hennar opnuðu fyrsta bíóið í Keflavík, Nýjabíó. Já, eru þau þaðan sem sagt? Já, hún þaðan, en ég veit ekki alveg hvaðan Árni kemur. En allavega, þarna dansinn, búið að kveikja svona í dansinum. Og svo ég hef alltaf dansað, skilur, maður var að fara á böllin og þetta var bara svo gaman. Og svo þegar ég orðið mamma, einstæð þarna í upphafi og langaði að fara að læra, var menntaður grunnskólakennari og var að kenna það, en langaði að læra meira í leiklist, dansi og söng og fór með stelpuna mína 4 ára gamla til Danmerkur og þar stúderaði ég dans, alls konar dans og leiklistakennslufræði og allt mögulegt og þegar ég kem heim 1997 þá kemur til mín, stundum kemur bara eitthvað til manns og að kenna dans í gegnum orkustöðvarnar. Þá var ekkert internet og ég var bara búin að lesa í bók þessar orkustöðvar en það var eitthvað sem sagði mér að ég vissi síðan einhver tímann. Og svo þegar þú segir svona, það þá eins og eitthvað innsæið, hvísla einhverju að þér eða svona innri... Já, þetta innsæi. Þetta innsæi. Og þetta kemur bara svona eins og góla. En það merkilegt. Og það auðvitað þannig sem að allt gott gerist. Bara hugmyndir. Já, bara hugmyndir, já. Já. Svo ég, þarna þá ger ég tilraun með 7 konum í 7 vikur af því að orkustöðvarnar eru 7 og ég tók eina orkustöð á viku og ég bjó til, þá var maður með kassettur og bjó til lagalista. Það var mikil vinna að taka upp á kassettur en ég gerði þetta og tók eina orkustöð í viku og þegar ég horfði á konurnar, urðu fyrir svo miklum áhrifum
fór að gráta og öskra og allt þá, og ég fór með þær í gegnum alla síða orkustöðunar, þá hugsaði ég með mér þetta er svakalega kröftut, ég ætla að hætta þessu, af því ég vissi í rauninni ekkert sko hvað þetta var. Svo líða 8 ár. Árið 2005 þá ég búin að opna svona ævintýrahús í Sandgerði ásamt manninu mínum. Þetta var svona mini-kramhús, við keyptum gamla kaupfélagið og gerðum það upp og vorum þarna frá 2000, vorum í einhver 4 ár, frá 2002-2003 og hét Púlsinn ævintýrahús. En þar, þegar ég var búin að reka það í svona 2 ár, þá fæ ég það að mig langa svo að fara að læra þetta, þetta með dansinn í gegnum orkustöðunar. Og ég hafði farið á helganámskeið hjá konu frá Jamaica sem að benti mér á Krippalú, þar sem ég gæti lært þessi fræði. Krippalú og jókasenter stór jókamiðstöð. Algjörlega. Og ég fór þangað. Dásamlegum stað. Dásamlegum. Og ég fer þangað og sem sagt í 9 daga þjálfun, tvisvar. Ég byrjaði að fara í janúar. Ég einmitt að lýsa þessu í bókinni minni Orkuljósin 7. Þetta ferðalag, sko. Og og læri þetta. En það var svo fyndið þegar ég mæti þarna í fyrsta tíman, þetta 2 sinnum 9 daga þjálfun, svo fór ég heim til Íslands og kem ég aftur í 9 daga þjálfun, en ég átti að æfa mig heima í millitíðinni á Íslandi með íslenskum konum. En fyrsta kvöldið þegar við erum þarna, allir þessi nemendumættir og við erum að fara að læra að gera þetta, að þá grét ég vegna þess að ég hugsaði, vá, ég kann þetta. Þá var ég svo þakklátt sko inn í mér, vá, og líka svo þakklátt sjálfri mér að hafa hugrekki til þess að fara einn til Bandaríkjanna, þú veist, og elta drauminn og svo kem ég heim og síðan þá hef ég verið að kenna dans í gegnum orkustöðvar og þetta er svo magnað. Þetta er bara svo magnað. Ég get alveg staðfest það. Já, ég fekk að prófa svona einstaksnámskeið eða svona hálfur dagur þar sem við vorum og bara örstuð hvað ég upplifði. Já. Því að líkist þessu sem þú ert að segja, þar sem að í byrjun var ég ekki til, ég nefndi þess ekki. Þá var orkustöðin eitthvað, ég nefndi ekki að láta fikt í mér. Já, og það var bara, ég var all samanhert og lokuð einhvern veginn og ég fann það var eitthvað líkvann, var ekkert, þetta var alveg svona átak fyrir mig að fara að stað, sko. Já. Og og ég, þú veist, upplifið bara eins og allsherjar umbreytingu. Þetta er svo merkilegt og þetta var svo skýrt hjá mér og dætur mína voru hérna með mér, þannig að við töluðum það allar að við upplifum þetta að það er svona eins og breyttist hugafarið, breyttist afstaðan, breyttist allt í einu, fann maður fyrir líkamannu sínu, hjartanu, orkunni, gleðinni, jákvæðninni, þetta var alveg magnað. Og það sem ég upplifði sko var, auðvitað maður að setja eitthvað í gangi líkamannum, en líka maður að hækka sig á einhverju tíðni, því að ég hugsaði, hvað var ég að hafa áhyggjur áðan? Hvað gat það verið sem að var að valda mér einhverjum áhyggjum og hugarangri? Það bara fór. Þannig að hvað þetta var magna og takk fyrir mig. Þetta var alveg ofsa góð upplifun fyrir mig. Og þegar þú segir þetta, sko málið er að svo það er krefjandi að vera til núna, en við ætluðum að vera hérna. Mér léttir alltaf þegar ég heyrir sko, þú veist, heyrðu, þú sóttir að vera hérna og það voru bara ákveðni sem fengu aðganginn á jörðina á þessum miklu umbreytingatímum og Marta mín, ef að þú ert hérna inni, þá er það því að almættið treystir þér fyrir þessu. Já, hvað er góð afstæða. Já, og ég hugsaði með mér, ok, að því að stundum ég alveg bara, býttu, ætlaði ég virkilega að vera hérna núna og finnst svona trublandi margt og mögulegt. Jæja, en allavega, þegar að nemendur koma. Má ég hans ná þetta? Þetta algjör snill. Já.
við vorum kannski bara útvalin að fá að lifa á þessum flóknu tímum. Ertu að segja það? Mér var sagt það. Já. Og það kannski svona góð nálgun á það að hugsa þannig bara, ég fekk mér var treyst fyrir þessu, þú sagði það. Já. Vá, hvað mér finnst það skemmtilegt. Já, og svo líka annað og ég verð nú bara að segja, ég verð aðeins að plugga bækurna mína vegna þess að ég búin að skrifa 7 bækur og ég að tala allt mögulegt svona og bækurna komu til mín og ég varð að skrifa þær. Útskýrðu þetta. Ég býta aðeins, ég ætla að segja nefnilega, ég verð að segja þér að því þú talar sko, þér fannst þetta merkilegt. 1987 þá gerist eitthvað á jörðinni og þá ég bara 26 ára og ég bara svona, þú veist, en að byrja að vera forvitin. Ég nýbyrju í Kennaraháskóla Íslands, leigi íbúð í Þingholtunum og bara á öllu námskeiðin sem ég kemst á. Þá kemur indjánakona til Íslands, alveg bara svona ekta indjánakona. Og hún kallar saman fólk og ég fæ að vera þarna vegna þess að ég var í friðarhugleyslu hóp með einhverju fólki í Reykjavík og það var líka sendiráðs starfsfólk þarna frá Frakklandi og ég fekk að hugleiða með þessu fólki einu sinni í viku og við vorum að hugleiða á frið. Þannig að ég fekk að koma inn í þennan 100 manna hóp hjá Norræna heilunafélagi Íslands. Wow. Þarna sitjum við 100 manns, ég gleymi þessu aldrei og hún þarna bara indjáni og ég held að því svo langt síðan hvort þetta var Starseed eða eitthvað, hún var með einhverja tónlist sem átti að tengja okkur, það var einhver stjarna og eitthvað og ég náttúrulega alveg blauta bak við eyrun þarna, ég bara svona forvitin gul sko, eða græn og svo segir hún við okkur 1987, þá segir hún við okkur það eru miklar breytingar að fara í gang á jörðinni. Þið, nú ég að segja ykkur þetta, þið eru hér og þegar að breytingarna byrja, þá viti þið það að ykkur óhætt, þið eru ljósvitar og það að fleiri eftir að koma inn í innan hóp og þið eru róleg í gegnum það vegna þess að ég búin að gefa ykkur núna visku þessa tíma sem að fara að koma. Og þetta 1987 og þú getur googlað þetta og vilt vita hvað gerðist í plánetu afstöðunum af því að Google náttúrulega góðstundum. En ég var alltaf að bíða. Ég var alveg, er ég útvalin og eitthvað svona. En við vorum öll þarna, allt Íslendingar, þá var Ísland náttúrulega bara Íslendingar. Og hún kemur þarna og svo ég að hugsa, 2000, það eru örugglega eitthvað núna. Og ég var alltaf að hugsa, 2008 eitthvað núna, 2012 eitthvað núna. Sko, COVID, 2000, og bara allt þetta sem við erum búin að vera að gangi í gegnum, þetta var hún, að þetta var fyrirboði hjá henni, til þess að búa okkur undir og svo það ekki langt síðan að ég talaði, ég man ekki hver það var, ég myndi heldur ekki gefa upp nafnið á henni en þá var ég alveg einhver sem var í hópnum? Nei, ég veit ekkert lengur hverju voru í hópnum. Nei, en þetta voru 100 Íslendingar sem komu saman til þess að hugleiða. Já, þetta var kallað saman þetta fólk, þetta hét Norræna heilunafélagið og það magna. Já, ég veit ekkert hvort þetta félagið til lengur, það var kallað inn þetta fólk og þetta voru svona hugleyslu hópar og eitthvað, ég veit ekkert hvernig. En við vitum að 100 mann sem komum saman til að hugleiða. Já, það var magna. Það verður magna kraftur sem getur breytt svo miklu. Ég veit. En bara lækka glæpatíðni bara verulega við það eitt að það einhver hópur að hugleiða í einhverju horni. Já, en máli var það var eiginlega bara verið að segja okkur, þannig erum við að hugleiða, en það verið að tilkynna okkur að hvað að fara að gerast og hold your horses, þú veist bara vertu róleg í gegnum þetta. En svo var það einhvern tíman á þessu nýja ári, 2026, að ég var svona að hugsa, guðmenn, almátti, í alveru, fáum við ekki bara frið og sólskinn og eitthvað svona, skilja? Og þá var þessi kona sem sagði við mig, hún sagði, þú skalt átta á því góða.
þá eru margir sem sóttu að vera hér á jörðinni í gegnum þessa umbrota tíma og ef að þú ert hérna, þá það vegna þess að þér var treyst til þess að hafa úthald í gegnum þessar breytingar. Wow. Þá einhvern veginn svona, og ég hugsaði, allt í lagi, ég ætla að standa mig. Þú veist, ég ætla að standa mig. Ég ætla að standa. Og þú hefur nú heldur betur verið að standa þig. Viltu segja bara svona rétt aðeins og þegar nú veit ég að þú átt áfallasögu úr æsku og sjúkdóms. Já. Viltu segja okkur aðeins hvað þú ert að glíma við sem að hefur svona verið drifkraftur fyrir þig? Já. Sko, máli það að hérna, ég ekki mikið þarna. Ég voða mikið þarna. Já, og ég alltaf að vinna því að setja fræ í framtíðina. Og ég ætla nú að fá að segja að ég vaknaði í morgun. Ég vaknaði að verða 5:30 og ég ætla að vakna klukkutíma seinna, en ég vaknaði við svo fallega draum að það var allt fullt af appelsínum. Og það var allt fullt af appelsínum, svo kom einhver ungu maður og hann spurði hvort hann mætti hann var með einhver ávexti, hvort hann mætti koma með þá og ég bara, já, komdu með þá. Svo þegar ég horfði yfir allar appelsínurnar, þá fann ég appelsínur, þær boða birtu, gleði, ef þú notar ilmkjarnaoljur, ef þú vilt vera glöð, þá notar þú appelsínu. Svo ég ég vaknaði svona þakklátt og ég sagði, ég þarf ekki að sofa lengur, ég ætla bara að fara á fætur. Þú veist, það var svo góð orka. Mér langaði ekki að fara, að ég vissi ég myndi missa þessum draumi. En áfallasaga, ég að vísu í bókinni minni Þjáningin, sem kom út í fyrra. Þú þarft ekki að tala þetta, ef þú vilt ekki. Mér finnst það svolítið góð hugmynd. Nei, það bara eins og þú vilt, en það tengist því út af því að hann tönt sem mig langar að ræða. Það þú talar svolítið fæðingarhríðir, að það sé í rauninni kannski þjáningin svolítið. Nei, þjáningin fæðingarhríð skilningsins. Já. Það í gegnum þjáninguna sem við lærum. Og ef þú ert að tala áfallasögu í bensku, þá í rauninni fannst mér lífið mitt rosalega gott. Fyrsta áfalli kannski 7 ára, en lífið mitt, ég var yngsta stelpan, þú veist, ég var algjört drippi og þú veist, syngjandi og svona mikið læti í mér, sem æðislegt, af því ég átti foreldrar sem leyfðu mér það. Og hérna, þetta fyrsta áfall þegar að mamma, ég var svo spennt, mamma var ófrísk, og hún var að fara að eignast barn, 4. barnið. Og ég hafði smá áhyggjur af því vegna þess að við vinkonurnar vorum að tala að þú veist, 4 sinnum, þau eru búin að gera það 4 sinnum, mamma og pappi. Vá, hvað eru gröð. Þú veist, svona voru við að tala, skilurðu, og þannig ég bara 7 ára, en þannig við fann að pæla í þessu. Og ég hugsaði, ég ætla ekki að segja hvað amma Marta eignaðist mörg börn, því að hún eignaðist 10. Svaka. En allavega þarna gerist það að við pappi, ég fekk að sofa í hjónarúmnu að því að mamma fór á fæðingardeildina. Þá fór pappi ekki með, Og svo hringi síminn og ég vakna við það og ég heyri að hann að segja, já, og hún dáin? Já. Og ég alveg bara þá fekk ég áfall að mamma væri farin. Og ég og svo þegar pappi búinn að tala í símann, að þá mamma dáin, að því ég var svo óðbóðslega tengd mömmu, mamma var málið, og þá sagði hann, nei, litla systir dáin. Og hvað skrítið, hvernig þetta gert, en hann ekki eins á staðinu. 1968. Oh my God. Já, en svona var þetta, og þetta svona var þetta, og svo segi ég bara, já, það gott að mamma lifandi. Það var einhvern veginn, ég bara sætti mig við það bara á 0-1 að litla barni var farið, en mamma var á lífi, og það fannst mér miklu dýrmætara, þó að ég hafi hlakkað til að verða systir eða sískinni með einhvern yngri en ég, því ég átti 2 eldri bræður og ég var alveg til í að vera með yngri
systkini. En svo gerist það 14 ára, þetta er aldrei merkilegt sko eftir 7 ár, svo bara einhvern veginn, það var engin áfalla meðhöndlun, við bara lífi hélt áfram, mamma var rosalega veik og ég man að hjúkrunarfræðingur eða hjúkan var að koma heim og allt þetta og hjálpa mömmu og allt þetta, en hún rífur sig upp úr þessu, hún var svo rosalega nagli sko og Var hún veik bara þá heldur út af Já, hún fekk fæðingareitrun. Hún fekk fæðingareitrun. Já, fóstureitrun. Já. Þannig að hún já, en ég man eftir henni sem lítið barn að þá ég að horfa þegar hjúkan að koma inn og að sprauta mömmu og svona, en svo bara ekkert meira. Og lífið heldur áfram og ég út að leika mér í götunni og við erum bara alltaf út að leika. Það bara það sem að maður gerði. 14 ára, þá ég nú farin að fikta ýmislegt með alls konar eins og allir unglingarnir að reykja og prófa að drekka áfengi og allt þetta. En þá elsti bróðir minn, hann lendir í bílslysi. Og þá eru mamma og pappi erlendis og hann lendir í bílslysi og hann var að keyra og þeir voru á leiðinni, þau voru að ljúka stúdentsprófum og voru á leiðinni á sveitaball. Og og svo lenda þeir í því að bíllinn fer á staur, sem sagt, bara keyrir, þetta var Volvo bladra eða hvað hann hét þessi bíll sko, og staurinn, hann lendir akkurat á æskuvina sem satt fram í og aftur í, þeir sem voru megin í bílnum, þeir bara verða undir stóra, þykka eikarstörnum og deyja. Hinir tveir, bróðir minn og sá sem satt aftur í, hann slapp þokkalega, en bróðir minn hann fatlaðist, varð fatlaður, misti málið og allt þetta og þá kom dálítið svona dramatísk, þá var ég orðin stærri, þetta var svona bróðir minn sem að ég bar mikla virðingu fyrir og svona hann var elsti bróðirinn og allt þetta og hann var alltaf dálítið góðu við mig og svona hann passaði dálítið vel upp á mig. Þannig ég var þar fyrir áfalli og þetta tók nokkur ár í rauninni. En hann vann vel úr þessu líka. Svo að því að tala áfallasögu, svo bara líða einhver ár, ég náttúrulega eignast mína stelpu og þegar ég 29 ára gömul og þá hún nærri farin sko, en þá stendur mamma þarna á ljósmæðravaktinni sko, að því að þá voru hríðirna byrjaðar en grindin á mér opnaðist ekki. Þannig að og mamma bara, þið skulu opna hana, þá var mamma svo hún sagði mér að seinna, ég var svo upptekin af því sem ég lenti í að barnið mitt var dáið þegar þeir opnuðu mig sko, að ég krafðist þess að þeir myndu opna því og hún bara bjargaði nöfnu sinni náttúrulega í rauninni. En eitt enn sem að og svo held ég, svo bara loka ég á þessa umræðum áföll, en það var þetta blessa skordýrabitt. Já. Það var sem sagt skóamítill. Kannski má ég stoppa út af því að sko það sem að stoppaðum við. Já, nei, ég minnst þetta mjög áhugavert út í þetta lífssagan mótu af þessu. Já, þetta eru bara svona staksteinar af því þú spurður áföll, en ef hún myndi spyrja alla gleðistundirnar, þá breytist fókusinn, skilur. En núna er það ekki rétt skili hjá mér, að það sem að þú gerir með jógadansinum að heila þessar byrðar og þetta sem sat eftir í líkamannum eftir þetta var ekki spurning, ekki spurning. En þú ræður hvað fyrir hrætt í sögu, en ég veit að Lyme-sjúkdómnum út af því að það líka þykir merkilegt að fólk geti lækna sig á honum. Já. Og hann byrjar að koma fram, ég fer í nám í viðburðarstjórnun á Hólum í Hjaltadal og var líka að kenna jóga. Og þetta haustið 2008 og hrunið var á leiðinu og allt þetta, en ég ligg upp í sófa heima og ég er að lesa, námsefni í viðburðarstjórnun, þetta var svona fjarnám og lótunám,
og svo finn ég bara að það byrjar eitthvað títringur svona inn í líkamann og ég bara svona býttu nú við að því ég hafði alltaf verið frísk, alltaf, kröftug, frísk, þú veist, og ef einhver var veikur í kringum mig, harkaði því bara, hristið að þér, þú veist, ég fekk aldeilis að finna fyrir þessum orðum mínum, sko. Já, þú hafur ekki haft mikið skilning og samúð með einhverju væli. Nei, ég bara, að því ég lærið hjá mömmu minni og það var bara hristið að þér, já, bara rístu upp, þú veist, eins og þegar ég var í gangi í gegnum þunglindi og eitthvað svona, eins og ég gerði milli 20 og 30 ára, að þá var í mömmu, sko, hún var svo rosalega góð í því að svona tóa mann upp. En allavega, þarna byrjar þetta og ég ætla bara að segja að því að þetta er margra ára saga, þar sem að heilsan fer bara neðar og neðar og þetta birtist í styrðum liðum, síþreytu, þú veist, þunglindi líka, allt mögulegt svona andlega og já, og svo þessum títringi í taugakerfinu og svo eftir, sko, að því ég hef ákveðið að líta á þetta sem eldvíkslu. Já. Það var svo gott, ég las bók að verða sjaman í gegnum þau áfall sem að þú lendir í lífinu. Ég las mikið á þessum tíma, við byggum í Noregi frá 2011 til 2018 og þá var ég hvað veikust af þessari veiki og það var enga hjálp að fá vegna þess að ég kom ekki strax, ég veit ekkert hvenær ég varð fyrir þessu biti. Hef ekki hugmyndið það, ég bjó í Danmörku við skó 1995-97, var alltaf verið að bíta mig en þá var engin umræða mítil og áhrif mítla eða læm eða eitthvað. En svo gerist það að þannig í Noregi þá fer ég alveg á botnin. Gat ekki gengið, ef ég gekk þá voru svona eins og glerbrot undir iljónum mínum, þú veist, þetta er bara óðbáslegu sásöki og ég alveg bara góði Guð fyrirgefðu því ég var alltaf að segja fólki að harka af sig, sko, þú veist, að því ég fekk svo að finna fyrir því að viltu bara þú veist, bara passaði þig góða. Já. Svo ég og ég vissi ég fengi enga hjálp hjá venjulegum læknum og Noregur á þessum tíma, það var ekkit endilega þannig að þú gast farið hér á Íslandi er allt fullt af svona alls konar meðhöndlurum og þetta er bara mekka, þetta er paradís meðhöndlunar. En þannig er ég, svo ég eiginlega gat ekki gengið og ég náttúrulega grét yfir þessu og bara, Guð, hvað er þetta að gera við mig, ég sem er í vinnu hjá þér og eitthvað svona, þú veist, áleit ég og eitthvað, og maður þá ekki að sleppa, allt svona. En svo þegar ég er komin alveg á botnin í sásauka og öllu þessu, þá allt í einu kemur til mín, farð að fara með jákvæða staðhæfingar. Svo ég geri það. Fyrir að lesa Louise Hay og les fleiri taugasérfræðinga sem eru að vinna með hugsun og hvað áhrif hún hefur á heilastarfsemi. Nei, ég verði aftur að stoppa þig út af því þarna er þráðurinn sem ég var með áðan. Þú færð svona kvísl, getur aðeins listi hvað gerist. Og þú segir út í að þú ert í vinnu hjá Guði. Já, svona. Já, mér finnst það bara fallegt en ég meina að það er, þú vilt vera boðberi kærleikans og kærleikans, já, ég vil það. En hvernig færðu skilaboðin eins og bækurnar og það sem að þið ber að gera? Það er svo erfitt að útskýra þetta. Þetta er bara tilfinning sem kemur og ef hún er gleði, það er líka ef ég er að gera eitthvað rátt, þá kemur líka tilfinning eitthvað sem ég er að gera rátt. Ég meina, þetta er í rauninni bara svona einhver innri rödd. Þetta er einhver innri rödd, þú ert örugglega með þetta líka. Við erum öll með þetta. Já. En mér langar að klára og segja að því að þetta er svo merkilegt að ég man alltaf eftir hvar ég stóð í þessu húsi í Noregi sem við leigðum og það var nú Þú maðurinn. Og ég og maðurinn minn, hann var að fara að vinna sem rafvirki og ég var orðin veik á Íslandi þarna, þessi áramót, þá
þá hætti ég að kenna jóga, fer upp í sumarbústa alein í einhverja vikur og bara að vinna í hvað að gerast, sko. Og svo fer ég að hitta Matthildi Þorláks sem var meiri háttar mögnu og og allt það. En þarna ég semst í Noregi og hann að vinna og ég bara ein heima og ég fæ bara svona, ok Marta, nú ert þú bara á tímamótum. Nú eru 2 leiðir. Það annarkvort að gefast upp, verða veik, öryrki, ég veit ekki hvar þú endar, eða að rísa upp og þá var það mamma hérna. Rísa upp, þú veist, þessi gen að ekki gefast upp. Og ég hugsa með mér, ok, ég get ekki hreyft mig, nei, ég get lesið og ég get brosa. Þetta var, og ef ég lendi í hjólastól, þá get ég allavega að brosa og ég get hugsa fallega og ég get unni með hugan. Svo ég byrja á því að fara með jákvæða staðhæfingar upphátt. Og þá gerðist eitthvað. Það gerðist það og sko nú veit ég miklu meira en ég vissi þá. Við erum að umturna orkusviðin í líkamannum eða í kringum líkamann og allar þær hugsanir sem við hugsum, þær draga til sín það sem við erum að hugsa. Og þess vegna í dag, ég man eftir ég las hana Louise Hay, það var einhver vinur hennar sem sagði, má ekki segja við Louise Hay, ég ætla að slá 2 flugur í einu högg. Hún alveg, nei, ekki slá 2 flugur. Þú veist, hún tók allt svo bókstaflega. Já. Og þannig að þegar maður byrjar að fara með jákvæða staðhæfingar, þá breytist orkusviðið og ég fatt að svo allt í einu fer ég að fá hugmyndir hvert ég geti leita, þá byrja ég að veisnast í grasalækningum. Það var sem betur komið interneti sem hefur nú bjargað manni oft sko. Og þá var einn algjör sérfræðingur, ég held hann hafi heitið Stephen og hann lenti í Lyme en hann bjargaði sjálfum sér með plöntum og en svo endanlega lækningin fyrir þig? Fyrir mig, hún kom 2015 þegar ég fór hér, þá var eitthvað sem sagði mér að fara heim þennan vetur og ég fór heim, maður minn var eftir í Noregi og ég fór að kenna, það vantaði kennara í grunnskólanum í Sandgerði og ég skrifa, og það vantaði svona einhvern lífstílskennara og ég skrifa skólastjórnum og ég spyr hana, viltu fá svona jóga og leiklistakennara? Og sagði, já, auðvitað. Svo ég fyrir að vinna þar þennan vetur. En þá og fer í þetta er allt svo fyndi hvernig lífið þú veist, sendir þig. Ég sit þannig í stól hjá hárgreiðslukonunni minni, svo fyrir hún eitthvað að segja mig frá rafmengun og hvernig hún fékk hjálp við einhverju titringi sem hún var með inn í sér út af einhverju rafmengun og hún fer í Rayonex sem að þá var Valdimar Gísli Valdimarsson. Ég hef séð hann í viðtal hjá þér. Það var hann sem að fann bakteríuna árið 2015 með þessari tækni og hann byrjaði að skjóta. Þú varst búin að fara til Matthildar. Fann hún hann ekki? Hún uppgötaði að ég væri með Lyme. Já. Og hún uppgötaði það, en græjan sem hún var með, að því ég byrjaði þar í meðhöndlun, hún náði þess ekki. Hollensk tækni sem hét iHealth. Hún náði þess ekki. En þarna... Má ég skjóta inn í út af því að einu sinni viktust við mæðgur svona rosalega og vorum í endalausan rannsóknum á einhverju tímabili sem að það var fannst ekkert, það vissi enginn hvað var að. Heyrðu, og við fyrir til Matthildar og hún greinir bara engirningssótt. Nákvæmlega. Heyrðu, og það var bara leyst bara 1, 2 og 10. Meiri sé hjá henni, sko. Út af því oft hefur það svona, sérstaklega fyrir ungt fólk, einhverja svona erfiðar afleiðingar. Við fórum í eitthvað tæki hjá henni þar sem að þetta var bara leyst, sko, við vorum átta góður eftir viku. Já. Fóruð í iHealth tækið? Ég veit, já. Alveg pottið, það er hollensk tækni. Ótrúlega, og þetta orkuvinna sem er í rauninni það sem þú ert að vinna með í orkustöðar dansinum. Já, sko, en orkustöðar dansin
hann náttúrulega getur, sko, hann getur hreyft við tíðninni í orkustöðvunum, þannig að þú svona, allt verður hærra, skilur, innra með þér, og þegar við erum í hárri tíðni, þá erum við í gleði. Og þegar þú ert í gleði, þá ná sjúkdómar þér ekki. Þetta bara núna að vita. Ég er náttúrulega búin að vera að fylgjast með Joe Dispenza þessum, How to Change Your... Nei, hvað heitir? Hann er allavega... Ég veit hver það er. Já, Joe Dispenza, margir þekkja hver það er og það er nú allir búin að slökkva sem eru ekki áhuga samir þessa umræðu okkar núna. Mér er alveg sama. Það eru þeir sem eiga að heyra þetta, Já. En einmitt, Joe Dispenza, og því ég er búin að vera í hugleysli hóp með hóp sem eru hugleið eftir hans kerfi. Já. Og þar er maður bara að sjá svona kraftaverka sögur, þar sem fólk svona eins og bara Jesú í biblíunni, eins og Jesú gerði, þar sem að honum var eigna það náttúrulega, og þá fer ég að hugsa, getur verið að það sé bara einhver orkutíðni sem lækni? Ekki spurning. En var það sem Jesú var að gera? Sko, já, nú skulum við klára bara Reyonex. Gott að þú ert miklu betur umsjónum að þetta ég. Ég er búin að dansa svo mikið, ég er svo jarðbundin, skilur, að en máli er þetta að góð. Sko, Reyonex er ennþá þó að Valdimar Gísli sé farinn, að þá er það er hægt að komast í þessa tækni hér á Íslandi. Já. Og hún, ég bara mæli 100% með henni fyrir alla þá sem eru að kljást við eitthvað sem að læknar ná ekki utanum. Þetta heitir Energy Medicine fyrir þá sem eru að hlusta og hafa áhuga á að vita. Já. Og Valdimar Gísli, það var kannski sérstakt út í að hann er rafeindavirki og var að kenna upp í iðnskóla og yfirmaður þeirra og er þar og yfirmaður þeirra deildar. Ég veit. Þannig að hann var búin að nálgast þetta frá mörgum hliðum. Algjörlega og það er svo magna nema nú valdi hann að fara aftur í tækniskólan og klára það verkefni en ég veit ekkert hvort hann kemur aftur fram á sjónasviði að hjálpa en það eru arftakar eins og Lífómur hún Þuri Gísla hún er ein þeirra og ég veit ekki alveg hvað hinnar heita. En við þurfum að halda áfram með þína sög. Já, höldum áfram með mína sög. Mikilvægari núna. Ok, en við skulum, hvað viltu vita núna? Nú segir bara. Kannski bara, nú þurfum við kannski að ná utan að í stuttum máli hvað það er. Út að þú ert í rauninni þarna á einhverju ferðalegi að reyna að átta þig á hvernig þú læknar það sem Lyme-sjúkdóm. Og þú ert komin í orkuvinnu og þú ert búin að fá svona einhvern bata, ert farin að kenna? Bara algjörlega og meiri sé að ég kendi á meðan ég var veik. Þegar ég var búin að búa aðeins í Noregi og komið með tungumáli í færni mína að sko, ég vísu kendi ég ekki þetta sumar 2013 þegar ég bara ég kenni nú yfirleitt ekki á sumri en þarna vorið þá er ég dálítið mikið veik í fótunum og eitthvað en sem sagt 2015 þá er ráðist á bakteríuna með þessari græju og það er þá sem hún byrjar að gefa eftir og koðna. En í dag... Þessi orkulækningatæki á Valdimar... Já, merkilegt. Þetta er svo stórmerkilegt og það væri svo merkilegt ef að venjulegi læknar myndu víkka sig út frá lyfjageiranum eða hafa hann með það því að hann er líka þroskast eins og líftæknilyfin en að hafa þessa græju. En þetta er mjög viðurkennt í Þýskalandi. Mjög viðurkennt. Þar er þetta bara önnur læknastofa. Læknar og hjúkrunarfræðingar nota þessa tækni þar. Og þegar ég bjó í Noregi þá voru læknar að tala um homeopatíulyf. Þú gast farið í apótekið. Má ég segja aðra sög út af því núna er þetta viðtal farið að snúast svolítið orkulækningar, heyri ég. Og það var nú gaman að fá Matthildi Þorláks í viðtal. Ég held hún sé hætt en það væri gaman að spjalla við hann. Hún er hætt að starfa, sko. Hún er frábær. Hún er frábær, en ég var einsinni, þetta er ekki smart saga, þannig ég hef ekki verið að segja hana, sko. Ég var með svona niðurgang, endalust í marga daga og það ég allt í einu einn daginn er ég að fara í vinnuna og mér bara svimar og ég fer maðurinn minn keyrir mig bara á bráðamóttöku og þar sem ég var í rannsóknum alveg endalust það finnst ekki neitt. Heyrðu, ég panta tíma hjá Matthildi
og hún situr mítið tæki sem að virkar þannig að maður bara heldur í eitthvað svona og ég hef aldrei skilið þetta almennilega, ég bara trist henni. Maður heldur í eitthvað svona súlur einhverjar og sem að skynja eitthvað, einhver orku eða eitthvað. Heyrðu, og svo bara les hún á skjánum og segir, heyrðu, þú ert hérna með sníkjudýr. Já, einmitt. Heyrðu, þú ert mikið artía sníkjudýr og ég man þetta alltaf þó ég vildi ekki svona skrítin orð. Já. Og og hljómaði ekkert rosa skemmtilegt. Nei. En og hún segir, það einfalt að þú ert eitt pensilínskammt og þú ert að búið. Og það var þannig. Já. Og ég var við bara döðanstir, fannst mér. Ég var búin að grennast ég veit ekki hvað mörg kíló og það, þú veist, var engin leið að finna neitt. Þannig að þetta ótrúlega merkilegt. Já. Og þarna eru læknar og hún hún bendir á að fara og fá sýklalyf, af því að þarna gat hún ekki náð þessu, Akkurat, já. Og trúlega núna væri það æfirmektin sem maður tæki við einhverju svona. Ég tók það ekki inn þannig í COVID, ég sleppti líka bólusetningum af því það var rödd inn í mér, af því að hafði lent í læm. Þá var rödd inn í mér sem sagði mér að það geti versnað þó að ég væri læknu af því, skilurðu, að þá svona ákveðin viðkvæmni sem að Lyme-bakterían skildi eftir. Hvað það? Nú tek ég eftir að þú aðeins keifar. Já, taugakerfi fóru utan á líkamann eftir ég lenti í þessu og þá fór bara, leiðslurnar, þær fóru utan á. Þannig að það sjá allir þegar ég er eitthvað, þú veist. Þá bara ferðu aðeins að svona titra. Já, og það er allt í lagi. Fyrst var ég ofboðslega leið yfir þessu. Ég bara, svo varð ég að vinna með það. En Marta mín, þú ert ekki í hjólastól. Þú getur gengið, þú getur kennt. Og það besta sem ég geri að jógast og dansa af því það tappar af taugakerfinu. En þegar ég sit nærðu stundum í alveg slaka þannig að Já. Ég næði. Þannig að þú ert með utanáliggjandi taugakerfi. Ég er með það næstum því. En við segjum þetta stundum, ég er með utanáliggjandi taugakerfi þegar maður er viðkomur. Já, en það sem að bakterían ræðist á, hún ræðist á ónæmiskerfi og hún ræðist á taugakerfi. Hún kemur sér fyrir inn í þér og svo byrjar hún að leika sér svona með þetta drasli sitt, en ónæmiskerfi mitt, það flott. Það læknaðist algjörlega. Hitt eru í rauninni, ég segi bara svona eldvíkslu spor. Taugakerfi fór í gegnum eldvíkslu og fór utan á mig. Þannig að ég get ekkert sagt við þig núna í dag, ég er rosalega róleg, af því að þú sér það bara á mér, skilurðu. En þú ert mjög skýr og það er bara ótrúlega áhugaverð sagan þín og mér finnst þetta svo... Og líka bara halda áfram og vera ekki, þetta er svona peanuts. En ertu hamingjusum? Ó já, ákveð ekki. Já. Og þér líður vel og þó að sé svona smá skjálfti og það til maður sem einhverju streitu þá er allt í góð. Þetta er ekki streita. Nei, þetta er bara sár. Það er eins og þeir sem eru með astma. Þeir eru með sár á lungunum, skilur. Þetta er sár á taugakerfinu. Þetta er sár á taugakerfinu eftir þessa eldvíkslu Lyme-bakteríuna. Þetta er bara mín þú veist, og ég ræði þetta aldrei vegna þess alltaf þegar ég vakna á mótnana, þá er allt kjurt. Og ég fer í meðhöndlun, ég fer til dæmis í höfbin og spjaldhryggajöfnun, ég fer til dæmis í bodycode meðhöndlun, sem er mögnuð, í dag er ég að fara í heilun, ég er alltaf öðru hvoru, þá er ég að fara í eitthvað sem að tappar af taugakerfinu og að því að ég er í sumarfríi frá kennslu, ég loka alltaf búlunni, námskeiðunum mínum á sumrin, nema ég er að fara að halda núna sjakardanskennarnám 1. til 5. júlí og þá ætlum ég að búa til fleiri svona dansara eins og ég er, eða kennara. En þegar ég geri þetta, þegar ég er ekki að æfa sjálf, jóga með öðrum og dansa með öðrum, að þá fer ég alltaf að næra sjálfa mig. Þá leggst ég á bekkinn hjá einhverjum snillingum og leyfi þeim að vinna í mér, skilur.
frábært. Já, og það svo gott og líka að losa sig við, þú veist, hennar biturleika, maður bitur fyrst maður lendir í svona, af því að ég hafði ekki tök á þessu, ég gat ekki gert, að þá verður maður, þú veist, ég grenjaði og allt þetta, en þú færði enga grát út mér í dag vegna þess að ég búin að vinna með þetta, skilur. Já. Fattar mig. Þetta er svona sigur saga. Og hvernig gengur öðrum að vinna með Lyme-sjúkdóminn? Það alls konar. Ég man eftir, það var einhver að því ég var sérfræðingur í þessari veiku. Þú verður sérfræðingur. Og og þú finnur ekkert þetta á almennum samfélagsmiðlum að því það alltaf verið að gera lítið úr því sem hún finnur á Instagram og YouTube en máli bara það að hvorki RÚV né Sýn eru að veita svona hlutum athygli. Þið gerða eins og þú þú gefur mér meir en 10 mínútur í viðtal eins og gert á mörgum stöðum bylgin, jæja, nú þurfum við að hætta, þú veist, en þið og útvarpssaga leyfi fólki að tala út og það skiptir máli. En þegar að þú ert með svona verkefni, þetta verkefni og það fá allir verkefni. Þetta var mitt verkefni. Þetta, sko, að því þú talar áfallasögu, sko, ég vann úr öllum hinum áföllunum. Ég byrjaði 20 og eitthvað ára bara að vinna með sjálfa mig og komin í hugleiðsluhring við erum nefnilega saman í Kennó aftur á því. Já, ég nefnilega man eftir þér í Kennó. Ég held að hafa verið útskrifast á undan mér. Jú, ég aðeins 89. Já. Þannig að við maður kannski aðeins búin að vera samferða en þarna var ég ekki farin að velta fyrir mér andlegum málum sko, ég sé að þú komin hérna í friðar hugleiðsluhring. Ég byrjaði kornung en ég byrjaði 18 ára. Þá byrjaði ég að fara til miðils og svona, en það var að því að mamma var búin að gefast upp á að reyna að hjálpa mér. Sko, ég af þeirri kynslóð, ég ólst ekki upp við sælgæti. Þetta nú ein kenningin sem ég með í nýju hvítu bókinni minni þjáninguna, að ég elst upp við bara venjulegan heimilismat sem við gerðum og þú sjálfsagt líka. Og svo koma unglingsárin og maður fer að vinna einhverja sumavinnu og eignast pening. Það fyrsta sem við gerðum stelpurnar, það var að fara að sjoppu og byrja út í okkur sælgæti. Þá byrja vandræðin. Af því að svo var maður líka fann að fitta við að drekka og reykja og þá klikkar efnaversmiða líkamann sem var alltaf svona dálítið vendið, þá byrjar allt að opnast. Svo ég fer í mikinn kvíða, þunglindi í kjölfarið á þessu öllu. Já, ok. Já. Fyrir hormónakerfið eitthvað í... Algjörlega í rugl og mamma, alltaf mamma að hjálpa mér, nema svo gafst hún upp á mér vegna þess að ég hlustaði ekki á hana, þá var ég bara komin í svona uppreisn og bara, þú veist, og hún sagði, veist að ég verð bara ég sendi þið bara til heimilislæknis og ég bara hlýtin og ég fór og þarna sat ég hélt að hann myndi eitthvað spurja mig, þú veist, hvernig líður þér og eitthvað og hann bara skrifa á reseft og lét mig fá eitthvað kvíðastillandi. Ég var að borða þetta í 1 viku en mér leið svo, ég hugsaði ég var svo sveitt í lófunum og svo var ég líka orðin svo ólík sjálfur mér. Krafturinn minn sofnaði. Það var þó skárra að finna fyrir honum heldur en að ég var svona dofin. Svo ég henti pillunum og ákvað þá að gera eitthvað allt annað heldur en þetta. Sko. Þá byrjaði ég að fara í sál og... Þá fannst þér að þú þurftir að bjarga þér sjálf. Já, það var nefnilega þannig. Ég vil bjarga mér sjálf af því ég fann mig ekki í þessu pillustandi. Ég svo fegin. En núna ef við náum utanum þetta þessa stórkostlu ævi og núna situr þú alveg með einhvern veginn, það er svo fallegt við þig hvað þú ert trú sjálfur þér. Þú ert búin að, og ég kann alltaf svolítið vel að meta það þegar maður bara fer sína leið og og fylgin sér og sannur. Þannig að þú hefur náð þeim stórkostlega árangri. Já, ég að vinna í því. Og ert brautryðjandi að þessu leiti að innlega þennan jógadans hérna á Íslandi. Algjörlega. Við vorum að vísu 3 en þær fylgdu því ekki eftir, sko. Þær voru ekki með mér í námi, ein þeirra fór á undan mér
og hinn kom á eftir mér en ég hélt áfram og ég man eftir því fyrsti tíminn hjá mér, hann mætti bara ég. Já, það? Já, af því þetta var svo nýtt. Já, fólk og áttaði sig ekki elska mín og svo þegar það byrjuði að þora að koma og ég með ykkur slæður og að því að hjarta dansa með slæðum sko. Já, það er mjög gaman að dansa með slæðu og við tölum stundum með það hérna mæðgurnar sem að prófum þetta með þér að fá að dansa drama. Já. Það var skemmtilegt sem við hefum gert, það var eitthvað múf sem að ég er einhvern veginn hluti af kjarnanum en maður ekki að sýna nokkuð tíman. Aldrei. Það er nefnilega það, sko, að ég er leiklistakennari líka. Ég er náttúrulega grunnskólakennari og leiklistakennari í grunninn. Það sprett ég. Svo kemur dansinn og þá kemur öll þessi efnafræði inn. Bæði það að vera grunnskólakennari, góð í skipulagningu, þú veist, og svo kemur leiklistakennarin, var alltaf að vinna með börn og unglinga og svo starfaði ég seinna í framhaldsskóla, að þá notaði ég dansinn, slökkti ljósinn, notaði dansinn til þess að losa þau úr viðjum, af því ég sá að það gerðist eitthvað. Svo að ég nota öll þessi frumefni inn í jógadansinn og þegar þú ert, sko það gengur svo mikið á þegar við erum í sólaplexus, þú veist, þessi orkustöð, þessi sólin okkar. Þarna eru allar tilfinningarnar og öll þessi bæling, þú veist, þú ert alltaf að passa að vera stillt og passa að láta ekki bera á þér ef þú ert þannig, sko, en undir niðri kannski krauma. Má ég skjóta eina út í ég var á Egilssögu. Benedikt Erlingsson var að leika Egilssögu í Landnámssetrinu í Borgarnesi. Já. Og mér fannst svo ótrúlega fyndið. Hann sagði alveg, þá leið Agli svolítið illa í sólarplexus. Og hann fann svona mikið verk þar, þannig að hann fór úr drapan. Og það var eiginlega þemað sem var búið til, að það kom alltaf svona verkur í sólarplexus þegar eitthvað svona pirringur hjá Agli skallagrísinni. Þetta er rétt. Ég hugsaði þetta er bara svolítið snillt hjá Benna. Hann býr þetta bara til. Já, en hann hefur vitað eitthvað orkustöðuna. Já, hann er örugglega vel að sér í því. En mér finnst þetta svo ótrúlega skemmtileg nálgun við þetta. En fyrirgefðu, þú ert að tala um þetta. En út af því að við þurfum eiginlega að fara að súmmera þessu. Já. Hvernig líst þér á að dansa fyrir því. Já, við dansum allavega út og kannski leifum við Pétur að taka það upp. En segðu mér, ef að þú, ég veit, þú hefur prófað meira en nokkur annar Íslendingur í svona alls konar óhefbundnu. Og ég veit, þú hefur til dæmis farið til Costa Rica og Ann Vigmore sem er nú draumur margra. Þú hefur farið náttúrulega til Krippola og Krippalú, já, sem ég kann ekki að segja, en hef verið þar á vikunámskeið. Já. Sem að það var eiginlega jóga gegn fíkn eða eitthvað álíka. Já, þeir vinna með alls konar jóga. Já. Ótrúlega áhugavert. En allavega hvaða ráð viltu gefa okkur ef að núna er einhver hlustandi sem segir bara ég ætla að breyta stefnu í lífinu. Hvar eigum við að byrja? Hvar eigum við að byrja? Við getum talað um það sem hefur verið best fyrir þig og áhrifaríkast. Ég myndi segja, fara út að labba. Já, bara hafa það einfalt. Ég myndi byrja á því að fara út að labba. Já. Ég myndi auka grænmeti. Já. Og ávexti. Ég myndi byrja að losa mig við kaffið og sykurinn og allt það, vegna þess að þetta truflar efnaverksmiðju líkamanns. Já. Við erum bara orkubúnt. Já. Og ég er mjög þakklátt að hafa fengið þetta verkefni með þessa blessuðu bakteríu. Þetta var náttúrulega svakalegu kennari í formi bakteríu og ég hef þakkað henni fyrir. Já, þú er náð því. Það er oft batinn verður oft þar þegar maður gefst alveg upp fyrir. Já. Hún verður örugglega fyrsta veran sem ég hitti í himnaríki þegar ég kem þangað. Hæ, þetta er ég. Heyrðu, en einfalt. Út að labba er eiginlega alveg nóg. Labbaðu ekki inn í borginni eða heima hér. Farðu út í náttúruna. Leifðu stundum, ég bý á Suðurnesjum, ég bý þar á milli Garðs og Sandgerðis við Golfvöllin, sko. Já.
og í svona frístundahúsi og stundum, þú veist, kallar Esjan á mig, þá fer ég bara þangað. Keyrurðu og ferðu og lappar á Esjuna? Já, ég er að segja ef hún kallar eða eitthvað svæði en yfirleitt þar sem ég á bara heima, bara þar sem ég á heima en ég er að meina, náttúran hún hefur burði til þess að kalla í okkur. Eitthvað sem þið vantar akkurat núna er að gróta. Hlusta á, hvort það er sjórinn, fjallið, gróðurinn. Ekki spurning og svo náttúrulega að dansa er svo mikið spennulósun. Bjargaði mínu lífi að dansa, það er engin spurning. Viltu ekki bjóða upp á dans í náttúrunni? Hvernig væri það á næstunni? Ég hef gert það. Ég gerði það í Noregi. Er ekki frábært? Þá vorum við með bál og þá vorum við að dansa í grasinu og þar er allt fullt af skógamýtli og ég man eftir því að ég var berfætt og ég makaði á mig lavenderolíu vegna þess að lavender fælir frá mítilinn, sko. En má ég segja út af því að ég stundum hugsað að við erum eitthvað að tala svona frumstæðu þjóðir sem eru kannski bara að dansa í kringum varðveldin og kvöldin en eiga ekkert sjónvarp. Nákvæmlega. Ég svo að það er svo gott. Ef ég mætti velja, hvað ég myndi frekar vilja vera bara með flokknum mínum að dansa og deila í kringum varðveldin og kvöldin frekar heldur en sitja inn og horfa á Netflix. Veistu það? Við erum einhvern veginn búin að miskilja þetta rosalega mikið. Nei, þetta er allt í lagi. Við erum bara núna í tækniveröldinu og nú er hún að verða svo ýkt að það er stundum eitthvað þarf að fara algjörlega til vinstri, svo ýkt að kjarnin í þér, hann er að byrja að kalla á fólk. Þú veist, og þetta með að hafa varðeldin, fólki sem er að fara í svitahofið, þú veist, svettið, þau eru með eldin og þau eru með samfélag. Þetta er að spretta upp alveg út allan bæ, það er alveg rétt. Sko, ég varðandi það að dansa út í náttúrunni, það var falleg hugmynd, en það er rosalega gott að dansa með góða græjur. Það er þess vegna sem ég vil helst dansa inni og ég vil bara hafa svakalega góða hátala vegna þess að tónlistin, hún vinnur í okkur. Það er rétt, það er mjög áhrifaríkt. Það er mjög áhrifaríkt hvernig tónlistin var. Já, og þegar ég er að búa til lagalista, að þá skynja ég er þannig, ég er náttúrulega búin að vera að kenna þetta núna í 21 ár, jógadans, það sem ég er að fara að mennta konur, það er sem sagt sjagradans, þá tek ég út bara dansin. Ég er að fara að kenna þeim að koma með tónlistina inn í orkustöðvarnar og þú lærir eins og ég í dag, ég heyri í hverri tónlist sem ég heyri eða hlusta á, þá heyri ég hvert hún fer. Já, finnur það í líkamann? Já, ég finn það en ég heyri líka hvaða hljóðfæri eru notuð eins og tromman. Ef þið vantar, ef þú ert í kulnun til dæmis, það er mín kenning út frá þessum fræðum, þá er orkaðinn allt of mikið uppi. Þú ert búin að missa jarðtengingu, út að labba, dansa berfætt inn í stofu við trommu tónlist, stappa í gólfið, þá byrjar orkan að fara niður í fætur og kulnun er í rauninni rótastöðinni tóm. Vantar allt samband við fæturna. Vá, þú ert að segja nokkuð. Já, og ég er búin að halda námskeið í þessu sem að það var breytingaskeið kvenna þar sem að ég vann með þetta. Bæði kulnun og breytingaskeiðið vegna þess að það sem gerist í líkamannum er þegar við eldumst er ekki nóg að hugleiða á rótastöðina? Ég myndi dansa hana með trommum. En eftir sem við eldumst þá fyrir orkan hærra en við verðum alltaf að vera með undirstöðina, skilur. Það var nú það sem ég upplifði mitt í dansinu hjá þér. Það var svo mikið einhvern veginn, það var að koma einhver styrkur í því að ná alveg niður í rótastöðu. Já, og manstu það sem ég sagði við ykkur að því að þið voru svo yndislegar að segja mér, það voru þarna einhverja 2-3 sem sagði, ég ætla ekki að nenni þessu. Þegar það voru að byrja, en þá vissi ég að rótastöðin ykkar
hana vantaði kraft, sko, Já. að því að þegar að rótastöðin inni, þá ertu til í þetta. Já. En svo þegar ég byrja að læti hafa tónlistina og tónlistin byrjar að vinna í rytmanu þínum, að þá bara kemur krafturinn, skilur. Já. Þetta svo magna. Æðislegt. Heyrðu, einhver loka orð. Ég held að við höfum náð að tala jógadansinn og þína vegferð og ýmislegt fleira og frábært að fá þig, Marta. Já, bara takk fyrir mig. Ég hef ekkert meira að segja. Þetta bara komið. Já, þetta bara komið. Kekja. Heyrðu, við förum í stutt hlé. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi.